Kon ta bai, señor Cooper? Kon a bisa i a kumpli. Sí, na mes. Kon ta bayendo ku e proseso elektoral awe? Master, e kos aki ta bira un landslide. Boso ta bai meskos ku antes na Aruba, awor e esaki ta bira pa prome na Kòrsou bo ta mira ku un pais, un partido ta goberná e pais. E pueblo ta masalmente tras di MFK. Kon ta mira e desaroyo ekonómiko, turístiko? Esei ta bayendo den bon direkshon, ta p'esei e tin ku sigui, ta p'esei e pueblo ta kontentu, e pueblo tin trabou, e pueblo ta kome, ta p'esei e pueblo ta paga bèk den sentido ku E voto, e pueblo ta bisa, Mi ke e gobièrnu sigui te esei ta sosodé awe nochi ora ku uranan sera, ora bo mira ku e MFK, MFK, MFK ta keda sali viktorioso. Ta mira e desaroyo ekonómiko aki ta yega na henter Kòrsou? Sí, klaru, ta na nos komo gobièrnu di repartí rikesa. Semper bai ku ora nos haña aden e skoudernan mas mas débil tin ku haña mas. Anto nos ora nos ta. Sòru di repartí hustu pa e skoudernan. Ta p'esei bo ta mira ku ònderstan ta subi. Bo ta mira ku penshun di beyes ta subi. Tur esakinan tin ku subi pasobra e pueblo ta sufriendo, un par di dje ta sufriendo, nos por laga nos rumannan sufri. Ta mira mas koperashon estrecho ku Aruba den diferente sektor. Nos ta koperá maraviyosamente ku Aruba, muchu mas mihó ku ántes. Ke mende ku otro palabra, ta hermano nos ta. Y nos ta keda hermano. Nos no por separa nos nunca. Danki, éxito. Tur cos bon, si. Danki. Esei pues palabra di señor Charles Cooper, number tres riba lista di MFK. Aki tambe a caba di eherce su derecho di voto. E ta bayendo den su caravana cla pa cuatro aña mas.